Miembro di fraccion di MEP den Staten, Xiomara Ruiz Maduro, ta lamenta di constata cu AHATA a abandona e dialogo social. E parlamentario di oposicion ta haci referencia na un carta cu e organisacion di hotel y turismo a manda pa Prome Minister di dia 22 di november pasa, caminda e directiva di AHATA ta señala 7 punto pa argumenta nan decision. Puntonan principal cu nan ta pone den ta e falta di informacion, pero tambe falta di tempo pa pasa di informacion e seriedad pa locual ta e gruponan di trabou cu mester traha pa presenta e solucionnan cu ta bini riba mesa. Dus nan ta haya falta di esaki, pero tambe nan ta menciona den carta cu nan ta sinti cu gobierno ta desconecta, kiermen desconecta cu locual cu tin cu pasa den dialogo social. Es decir, gobierno mes, minister na mes riba un tour y dialogo e ora nan ta riba un otro tour. E miembro di oposicion ta usa e decision aki di AHATA como trampolin pa critica, of mihor dicho, critica e forma con gabinete Eman ta atende cu e modelo di dialogo social. Fraccion di MEP ta kere den dialogo social como vehiculo pa atende cu retonan di caracter nacional, pero mester haci esaki di forma adecua. Den e sentido, e fraccion geel den Staten ta comparti e pensamento di AHATA, segun señora Ruiz. Y nos tambe ta haya cu ta un bon vehiculo, dus bo tin dialogo, dialogo ta bon, pero no ora wordo mal usa. Y aki nan tambe AHATA ta trece dilanti, cu nan ta sinti cu esaki ta wordo mal usa, pa gobierno purba drecha su asuntonan, pero tur locual cu nan ta trece na mesa, cu ta di importancia pa gremio, pa sindicato, pero tambe pa pueblo, esey ora e nan no ta wordo atendi manera mester ta. Y p'esey ora nan, e gremio aki cu ta asina importante, cu ta representa e unico pilar turistico cu nos tin, cual ta turismo, ta dicidi di sali for di dialogo social aki nan. E nan ta papia tambe cu e decision cu ta wordo tuma, hopi di nan ta hisa e cost of doing business, dus cada bes gobierno ta bin cu algo, esey ta pone ora nan cu nan tin cu hisa nan prijsnan, cu na su turno ta pone ora nan cu turista ta bou di presion, y ta pone ora cu turista di calidad cu nos lo kier, nos lo no ta yega na dje, paso nan ta bay otro caminda.